Kuv ntseeg tau hais tias peb coob leej ntau tug peb xav yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo tshaj plaws, tiam sis peb tsis paub hais tias yog li ntawd peb yuav ua li cas es peb thiaj li yuav yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo tshaj plaws. Hnub no kuv yuav los qhia ib qho tswv yim uas nej coj mus ua lawm nej yuav yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo tshaj plaws na. Qhov tswv yim ntawd yog, nws yog qhov hais tias txhua txhua tag kis uas nej sawv los ntawd thov kom nej hais lo khawv koob no na, yog lo lus hais tias ua tsaug. Ua tsaug, nej mloog tsis yuam kev na, yog lo lus hais tias ua tsaug. Ua tsaug txhua txhua tsav txhua txhua yam uas koj xav tawm na yom, hauv koj lub hlwb, koj xav tawm hauv koj lub siab, tseem yog tej yam uas me me xwb los kuj xij. Ua tsaug cov pa uas koj tab tom ua, ua tsaug cov a kas, cov huab cua uas nws ua rau koj tseem ua pa, ua tsaug cov xyoob cov ntoo uas nws tseem ntxoov ntxoo rau koj tau kev txias zias, ua tsaug na yom, daim pam uas nws tseem pub rau koj vov kom koj sov, ua tsaug cov zaub cov mov uas koj noj, ua tsaug txhua txhua tsav txhua txhua yam, tseem tej yam me me xwb. Yog koj pib koj txhua txhua hnub los ntawm kev ua tsaug, koj yuav pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg uas muaj tshaj thawj ntau tshaj plaws hauv koj lub neej, vim hais tias tib neeg na yog yus tsis tau ib yam dab tsi zoo zoo yus tsis muaj kam yuav ua tsaug puas yog? Yus yuav ua tsaug kuj yog tos muaj hais tias yus tau yam uas zoo zoo lawm yus thiaj li ua tsaug. Yog ib yam li ntawd thaum koj ua tsaug, lo lus ua tsaug ntawd nws yuav nrov, uas lawv hu hais tias yuav nrov doog diaj mus txog ntua saum ntuj na, hais tias tus tib neeg no nws tsuas muaj yam uas zoo zoo xwb. Yog thaum koj lo lus ua tsaug ntawd nws nrov doog diaj lawm, txhua tsav txhua yam uas nws zoo zoo, nws yuav los hauv koj lub neej zuj zus zuj zus zuj zus mus. Ces yog koj xav paub hais tias koj yog ib tug tib neeg hmoov zoo npaum li cas no, thov kom txhua txhua hnub koj xaiv cov kev lossis cov hauv kev uas nws tshwm sim rau hauv koj lub neej es ua tsaug kom ntau tshaj plaws. Txoj kev ua tsaug ntawd nws yuav yog ib qho uas tshawb nrhiav lossis tho mus rau txoj kev uas muaj hmoo, rau txoj kev uas koj yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo tshaj plaws rau hauv koj lub neej na. Yog li ntawd txhob hnov qab hais tias ua tsaug txhua tsav txhua yam uas nws tshwm sim rau hauv koj lub neej, txawm nws zoo thiab tsis zoo no los ua tsaug, vim hais tias yog nws yog ib yam uas koj xav tias tsis zoo los yog koj ua tsaug rau nws lawm no ces nws yuav ntxeev ua ib yam uas zoo zoo. Yus muab piv txwv hais tias yog ib tug tib neeg twg lawv los ua phem rau yus no los, yog piv txwv tias koj muab ua chawj ua chim no ces koj yuav tsis pom dab tsi zoo, koj yuav xav tias koj hmoov phem. Tiam sis yog koj ua tsaug hais tias ua tsaug tus tib neeg ntawd uas nws nkag los hauv koj lub neej, es nws los qhia kom koj paub tib neeg lub seeb ceem, paub tib neeg lub neej, es kom paub hais tias lwm zaug koj yuav ua hauj lwm yam qub ntawd koj yuav ceev faj ntau npaum li cas. Yog zoo yam li no no ces koj yuav lub xwm lossis koj yuav saib zoo yam li koj yog ib tug tib neeg muaj hmoo heev, uas koj tau ib qho kev kawm uas muaj nqis heev no ces nws tsis muaj ib yam dab tsi hauv koj lub neej uas nws yog txoj kev phem li. Ces ib tug tib neeg tsis ntsib txoj kev phem li ces kawg yog ib tug tib neeg muaj hmoo xwb. Ces koj niaj hnub hais niaj hnub ua zoo ib yam li no, ces koj yeej yuav muaj hmoo xwb xwb 100% na. Ces peb mam sib ntsib dua Coach PK os.